Oke, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh, teman-teman. Nih biasa kalau malam begini kita cek-cek ayam ya, untuk kesehatan ayamnya seperti apa. Karena di malam hari biasanya ayam itu kelihatan mana yang enggak sehat, kena pilek. Biasanya malam hari ya teman-teman. Didengerin aja suaranya. Nih teman-teman. Ya. Tuh teman-teman ya. Ini kita lagi ngecek ayamnya. Tuh, si jago putih juga masih makan aja nih. Utul, kamu masih makan aja Tul. Oke, itu sih teman-teman untuk biasa mengamati kesehatan ayam.